أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من نوى به شيخنا الفاتحة. اهدنا الصراط الذين ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: وجبت لما أثنوا على بعض الموتى. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah berkata ketika lewat sekelompok orang membawa jenazah orang-orang mati, lalu yang dudukan, yang melihat jenazah tersebut, mereka berkata, ini orang baik. Maka Rasulullah berkata, wajib. Kemudian tidak berapa lama lewat lagi jenazah dibawa oleh orang. Lalu yang duduk di pinggir jalan itu bilang, ini jenazah ada baik. Kata Nabi lagi, wajib. Lalu mereka bertanya, kaifa dzalik ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana cerita yang demikian itu ya Rasulullah? Kami melihat ada jenazah lewat, kami bilang ini orang baik-baik. Kata engkau pasti. Lewat lagi yang kada baik, kami bilang kada baik, pasti. Apa maksudnya ya Rasulullah? Katanya Nabi, man asnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah. Siapapun yang kalian anggap itu orang baik-baik, maka wajiblah, sabitlah baginya surga. Wa man asnaitum alaihi syarran wajabat lahum. Orang yang engkau anggap itu kada baik, makanya masuk ke dalam neraka. Antum syuhada Allah fil ardi. Kalian hai umatku adalah menjadi saksi di muka bumi. Qala salasa. Nabi berkata, kalian menjadi saksi di muka bumi. Nah, ini sebuah kisah yang mengesahkan bahwa umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu punya kelebihan. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Di lain ayat syahidan. Umat Nabi Muhammad ini sebaik-baik umat. Di antaranya mereka itu mendapat tugas sama dengan Nabi dan Rasul, yaitu diizini amar ma'ruf nahi munkar. Di antaranya lagi kelebihannya umat Nabi Muhammad, mereka menjadi saksi
telah menyampaikannya para nabi dan rasul di zaman bahari. Yang membuat para nabi dan rasul yang di zaman bahari itu dapat dukungan dan bukti bahwa mereka telah menyampaikan. Umat Nabi Muhammad yang bakal menjadi saksi atas Nabi Adam telah menyampaikan, Nabi Nuh telah menyampaikan, dan seterusnya. Nah, di antaranya lagi umat Nabi Muhammad ini punya kelebihan dipandang Tuhan syahadah, saksi mereka atas seseorang yang meninggal. Oleh karena itu adat, bukan hanya adat, bahkan kebaikan, yaitu ketika orang meninggal biasanya lalu saksikan mayit ini min ahlil khair. Saksikan mayit ini orang baik-baik. Paling tidak kan orang Islam, orang baik. Paling tidak kan orangnya kada kafir, baik. Atau apalagi orangnya penyembahyang, apalagi orangnya baik saja di kampung. Nah, mulut umat Nabi Muhammad dihargai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hingga kadang-kadang para aulia bilang al-sinatul khalqi aqlamul haqq. Mulutnya manusia adalah tanda tangan resmi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi setidak-tidaknya ini dalil orang mati kita saksikan khair, kada salah. Dan di dalam kitab Khasaisin Nabawiyah, umat Nabi Muhammad itu bila bertiga menyaksikan khair wajib sabatat lahul jannatu. Dapat syafaat dari orang yang bertiga tadi, sinang mati ini masuk ke dalam surga, diampuni dosa-dosa. Ya tentunya asal beriman, itu pasti. Jangan ragu-ragu, pokoknya bila orang tuh bakapir kada, beitikat kafir kada, apa kada kelihatan nama-nama. Ayo aja, isyhadu atau saksikan, bahasa Banjar aja sudah. Mayat ini orang khair, atau orang baik-baik khair yang pertama. Ya udah. Apalagi nyembahyangkan mayat itu, ya kah? Aturannya kan 3 saf. Mintalah biar berapa ikongnya manusianya ulah ya 3 saf. Bertigaan, berempatan long imam mintut berenteng lelakian di sebelah kiri kepalanya dari imam, bebinian di sebelah kanan daripada imam. Dalam kitab Tuhfah, dalam kitab fatwanya Syed Ahmad Zaini Dahlan. Kalau kada pangguru jar, kada apa juanya mayit kada protes juga. Kada masalah, maksudnya tuh kalau pembual bakal kencangan sejam lebih tertunda sembahyang jenazah gara-gara anda kan kapalan itu aja. Kada usah ya kalau kita bakal kalah ya. Kalau bisa lagi jar menyembahyangkan mayat itu 40, sekali sembahyang pak. Apalagi lebih dilanggar di rumah kah ada masalah juga di tanah kah asal disembahyang akan mayat tuh kada dilihat akan kah dipatak mayat buat ke dalam tebelannya tah dalam kuburannya gumpalan tanah yang dibaca inna anzalna sampai selesai 7 kali biar sebiji apalagi betuyuk gumpalan tanahnya itu sebiji sudah diringankan adab yang di dalam kubur. Syafaat juga ngarannya. Syafaat ngarannya. Hebat umat Nabi Muhammad nih.
ditalakinakan mati syafaat dua ngarannya. Paling kada kan ada ingatan lawan nang mati. Wahai Fulan bin Fulanah, ujar nang tukang talakin. Wahai Fulan bin Fulanah, ya kan? Wahai si Anu, anak lalaki dari umanya. Itu kalau jaka Fulan. Bin lah, kalau perempuan binti, ya Allah. Wahai Fulanah binti Fulanah. Bagus disambat binti, artinya mamanya nang jadi orang tua itu. Jaka Umar bin siapa? Aisyah misalnya. Nah, jaka Fatimah binti Aisyah misalnya disunatakan. Karena Nabi Isa kada babin abah. Nabi Isa babin mama. Jadi Isa ibni Maryam. Ya kan? Isa bin Maryam. Nah itu. 3 kali disambat duduk mayit itu jarang rakan. Tatarang upih jupang dulu sekali kiau tuh. Yarhamukallah, yarhamukallah. 3 kali ulang nih. Bangun duduk. Zahabat angkat dunia. Nyawa telah berpisah daripada dunia. Dunia telah memisahi nyawa. Wazinatuha, dan semua perhiasan nang nyawa miliki, benda harta rumah tanah bertanah. Wasirtal an fi barzakhin. Nah sekarang ini nyawa ngarannya kada berada di dunia lagi. Ngarannya nyawangi begana di alam barzakh. Nah, mayat indah ngaraka. Oh, undani kada di dunia lagi dinya. Undani di alam yang disebut alam barzakh, antara dunia lawan akhirat. Mendengar mayat. Fala tansal ahda. Nang pertama nyawa mayitah jangan kediingat. Ingat-ingatakan jangan kediingat. Fala tansal ahda alladzi faraqtana alaih. Yang nyawa berjanji dan nyawa telah memisahi kami. Wa qadimta bihi ila daril akhirah. Nyawa berdahulu dengan janji itu, yaitu ke negeri akhirat. Ijinya undani mati nih. Apa janji? Nah ya nang wahya syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yaitu membawa iman. Janji nih. Ya kan? Di alam arwah Tuhan berkata bahwa siapa Tuhan kalian, maka dijawab di alam arwah dengan pian Tuhan kami. Lalu itu dipadahi si mayit nih. Nah syafaatnya talqin ini luar biasa. Tersebut dalam hadis, orang yang ditalkinkan kada diadab, kayak anak diajab soal ketahuannya. Apalagi nang locok, nang mati, pasti mungkarnya, pasti nakir. Jadi dia bukan nakir tuh bila kita berdapat. Unda dipadahi orang sudah. Nyawa tungarannya munkar, nyawa tungarannya nakir. Nah. Faiza ja'akal malakani al-muwakkalani bika wa bi amsalika min ummati sayyidina Muhammad. Kena datang dua kong malaikat
nang memang diperintahkan datang itu ke nyawa. Ada nyawa aja pang semenyaan umat Nabi Muhammad didatanginya. Maka nyawa jangan takajud, jangan gementar, jangan takut. Taholnya di pada itu talakin bahwa ngarannya mungkar nakir duikum malaikat. Wa idza ajlasaka wa sa'alaka wa qala laka. Bila inya kena betakon man rabbuka, jawab Allahu rabbi. Jadi mayatnya neraka. Jadi bagus betalakin. Hadisnya ada. Ada hadis talakin. Baik talakin hendak mati, yaitu la ilaha illallah. Jadi jeneng mati la ilaha illallah, mati ya selamatan sudah. Paling kada hatan nang kaya itu nah dahanukan kita nih cobalah. Bila kehilangan sandal itu kan tumbur. Sandal larang bang, tumbur lah, kujuk, bahkan kadang-kadang terbawa emosi, muntah dapat malingnya ini kena tahu terasa. Nah, itu kan bahasa emosi. Lalu nang dihiga menagur, sabar, santai aja. Nah, kayak itu juga ketika sakaratil maut hendak datang, terpisah bukan hanya lawan sandal. Bukan hanya lawan duit, semua yang akan kita pisahi, bikin emosi, bikin sedih, lalu disuruh, bersabar, ayo jikir aja, bawa berzikir. Ini orang yang dihiga inilah yang kemudian menggani, membulikan hati nang lagi kacau. Sandal hilangnya kita tumbur, apalagi ini cagar. Apa? Rumah terpisah, harta terpisah. Ya nang lalu munang garing ni dasar ibadat, hobi, berzikir apa ini ya? Allah, la ilaha. Apalagi sudah belajar sifat 20, takdir, qada dan qadar. Paham sudah inya. Udah pasti terpisah inya lawan dunia, tinggal lawan Tuhan, mudahan Tuhan. Itu jadi utaknya pasti inya. Jadi karo apa jalannya begamat menggiring napas terakhir. Entak kan nanang kada hakun mati ini nang mau. Mungkar jangan mungkar nakir. Ajrail na ditempelengnya. Ini oleh karena itu ada nang membacakan surah Yasin anak mati itu lebih disunatkan surah Ra'ad ya kan. Alif lam mim ra ya Allah. Tilka ayatul kitab wallazi unzila ilaika min rabbikal haqqu ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها dan seterusnya. Di hadapan anak mati apa padilatnya roh mayit keluar lawan mudahnya, nyaman keluar. Padilatnya surah Ra'ad. Bila pina sudah ungak Ra'ad saja lagi kiau. Nah, sudah naga. Maka nang mati ini lalu rohnya tuh nyaman tuh apa nyaman, mencabutnya tuh nyaman. Nah, bulikan ya Allah umat Nabi Muhammad nih ada nang bertinggal di kubur, kada mau datang lo muka akhir kan umat Nabi Muhammad. Udah kerja di kubur nih kasing bulikan. Kenapa? Kada baca Yasin ka apa sampai Nabi paling kada minimal waktu begananya imbah mengubur mulai nyembelih unta sampai membagiakan daging unta. Artinya jangan langsung bulikan imbah mematak toh. Wah, bunyi cinta. Bunyi sayang, bagi patak langsung bulik belum lagi tuntung menajak nisan bulik dah. Pesungsungan bulik bunyi sayang, diganang orang dalam kubur tuh bapak, pukuli orang nggak nyaman orang nggak, mun sayang pasti terpikir lalu baca Yasin apa ini itu,
Bagus, bagus. Umat Nabi Muhammad. Nah ini nih. Ini lalu jar Nabi antum syuhada Allah fil ardh. Kalian adalah orang yang dihargai Tuhan menjadi saksi di muka bumi. Karena apa? Karena umat Anda. Sunat talakin 3 ikong lihat ya kada ya Allah mun panas mun gantang dipayungi pakai tenda ya Allah mun hujan bertenda. Nah berpikir ini kasihan tukang talakin nah kehujanan orang ada dana mayungi kededa juga sian bulik ya Allah HP mati duit basah sudahnya gamis bolang sudahnya licak. Kada harus juga pang beparak lawan nisan kuburan tuh menalakinakan kada harus dua biar jauh-jauh kayak itu aja kan apa juga. Dihiga-higa tukang talakin tuh diitihi nang racak bepatak di tanah-tanah liat ya no tuh nah. Kalau ular tadung mah nang apakah mbah diitihi ya kasihan tukang talakin ngesidin pura-pura wali. Mana sih pedulilon ular kok? Oh, disiden. Oh, disiden. Ular digane. Gugup juga Pak. Ya diperhatikanlah. Nah, imbah itu, nah tiap malam baca seperti ngesanakan Fatihah 4 kah ya Allah. Hadiah hilon abah mama atau abah nama meninggal ya ada orang suruh bacakan nah yasin tabar bari duit sang lingalihah hendak bekiawan orang banyak ketemu duitnya ya Allah seadanya aja semampu seorang aja nang penting seorang tiap malam tiap hari mahadiahi abah mama nang sudah meninggal itu nah itu tuh masalah nang berkaitan lawan ini ucapan. Wa qala Mujahid, nah Imam Mujahid berkata, Inna li bani Adama julasa'a minal malaikati. Manusia siapapun ada malaikat yang selalu menemani lawan manusia itu. Gunanya malaikat ini kada memisahi lawan nang manusia tadi. Fa iza zakara rajulul muslimu akhahul muslima bi khairin qalatil malaikatu walaka bimithli. Apabila kita misalnya berkata-kata dengan orang lain perkataan yang baik-baik, mendoakan ninya sugih, doakan ninya selamat, apapun yang baik-baik, maka malaikat nang ditugaskan Tuhan di higa kita ini berkata, walaka bimithli. Nyawa dapat juga nang nyawa tadi ucap lawan punya. Betul? Betul? Jadi ulun misalnya madahan-dahan kami sugih nih ulun biar kadang doakan ulun malaikat nambah kata nyawa sama nah ya amlalo jako ini membijaki nih dan memang ada dalilnya orang baca doa disuruh ngaranggin bebaya bisa Rabbil firli selonganan lah padahal dua orang banyak nih ya kada bisa mau ubah jamak kesian orang Rabbil firlana nih Rabbil firli wali walidayya warhamhuma Allahumma inni as'aluka salamata inni ya Allah ulun minta selamat jadi kita amin mudahan kabul jadi je malaikat nyawa gen mudahan kabul juga nih dalilnya aminakan aja abungul banan itu aja berdoa sorangan datang parmeh engken mana kada duit aja nang engken doa aja engken nyawan aja kada aminakan aja ada salah apa kita ma aminakan sama kan mudahan kabul berarti dia malaikat walaka bimithli nyawa dapat juga nang kaya nang nyawa aminakan tadi
Nah, iya kan? Jadi jangan tapi tumbur, jangan pina mehual. Nah, kalau bisa baca doa tuh disuruh baca doa aja, biar. Ya yang penting dulu nahap barang muhanya dulu. Seorang nggak bisa membaca. Ya rahmatullah. Haula wala itu aja. Apa nang permulaan? Ya arhamar rahimin. La haula. Apa adanya innahum ngomong deh kayak besair tuh bang. Ini as'aluka. Amin. Kita jangan juga tertawa. Amin. Jangan. Tuh mulu lo ngarannya lo orang. Biar aja. Biar aja. Macam-macam lah. Amin akan ya. Niatnya pasti bagus saja. Ini hendak kayak kesian menjamakakan. Ya kada bisa ya pak. Tiwas disuruh. Iya, ini sudah lagi juga kada. Kada situ aja. Lalu wa idza zakarahu. Apabila kita menyambat-nyambati lawan orang bisuin dengan nang kada baik apa nang kada bagus toh apa jar malaikat nang disuruh Tuhan menghigai kita qalatil malaikat wahai apa ya bena Adam wahai manusia nang menyambati ujar siapa malaikat al-masturu auratuka untung auratnya waktu tertutup nang terbuka aurat kurang lalu nyawa menyambat padahal mastur artinya tertutup aja aurat nyawa tuh jakanya terbuka kira banget pada inya nyawa menyambatinya ini padahal al-masturu aurataka auratnya waktu tertutup benarai jakanya terbuka nyawa tuh banyak pada nyawa sambat itu aib irba ala nafsika perhatikan olehmu akan dirimu marasi diri kedusah nyambati orang diri seorangnya nang diperhatikan nang dimarasi wahmadillah pujilah Allah jangan nyambati orang Allah dipuji allazi satara aurataka untung Tuhan menutupi aurat nyawa puji Allah jangan nyambati orang jika Allah membuka nyawa banget penang disambati nah itu jadi kita menyambati orang malaikat lebih menyumpahi kita ada nyaman hidup disumpahi malaikat nyawa nang bongol aja malaikat nyawa ni untung aurat nyawa tertutup Jakarta buka banget padanya waninya nyambatin itu nyawa tuh perhatikan mamai benarnya mun sudah malaikat bermamai makanya hadam Tuhan datang di mana dapat rahmat datang di mana dapat berkah nah jadi bagus nyambatin nang bagus juga bagus ampih nang kada bagus tu di awak kita mudah-mudahan nyawa alim mudah-mudahan nyawa sugi kayak itu aja doa sampai cerita-cerita ada orang yang disumpahi berhasil dengan sumpahnya udah sumpahi nyawa jisidin sugih 7 turunan sumpah nang bagus kabul orang itu sugih karena sumpah orang tuanya ada kita ngajak sumpah tuh napa kada bagus coba sumpahi anak yang bagus-bagus saja udah sumpahi nyobang sampai jadi ulama bagus tua jadi ulama nah kita kadang-kadang kada terpikir itu dahan nyawa nakal lagi gawian siang malam maor plesetan aja nang dimainakan ya itulah mudahan nyawa jadi ulama besar sumpah bagus itu karena apa walaka bimithli malaikat mendukung lawan ucapan kita itu tadi nah ya Allah mudahan Tuhan menata muntung nang bilang kada ditata jadi banyak salahnya pada bujurnya
Allah. Fahadhihi afatul madhi. Inilah bahayanya pujian kalau kada mengerti. Bayanu ma'idil mamduh. Kata-kata yang akan datang menjelaskan ma'ala, sesuatu yang membahayakan lawan orang nang dipuji. Nah, apa nang membahayakan lawan orang nang dipuji? I'lam anna 'alal mamduh, bahwasanya orang yang dipuji, an yakuna, hendaklah inya syadidal ihtirazi, bersungguh-sungguh menjaga, an afatil kibri, waktu dipuji tadi jangan sampai sombong, wal ujbi, jangan aku nang timbul, wa afatil futur, dan jangan sampai manakala dipuji timbul koler ba'amal beribadah, dianggap sudah berhasil. Wala yanju minhu, dan kada bisa selamat si mamduh, orang yang dipuji, minhu, dari yang dipelihara tadi, yang dijaga, yaitu an afatil kibir wal ujub wa afatil futur, illa bi an ya'rifa nafsahu, kecuali modal untuk selamat kenal bujur lawan diri, bahwa diri kada pantas dipuji. Itu bila kada di sini tuh kena tuh dipuji. Siapa aja Tuhan anu ngetuan guru apalagi bungol. Yalah tuan guru gitu misalnya apalagi bungol bedahulu kena pujian, sadar bahwa diri kada pantas selamat, tapi bila kada sadar nyeri aja tahu aja. Nah, itu kada sadar bahwa diri ini kada pantas. Wa yata'ammala ma fi khatril khatimah, dan inya harus berpikir apa yang di akhir dari hidup kena. Hari ini dipuji, ujung balung. Jangan berani bertepuk tangan dulu mun peluit belum ditiup. Bisa terbalik Joko. Iyalah, hadang dulu. Pastiakan dulu. Wadaqa'iqir riya, dan hati-hati dengan riya yang halus-halus hingga perasa kita kada papa ternyata riya. Cuma dasarnya ayya'rifa nafsah. Bila mengaku diri bisi kelebihan, masukkan riya nang halus-halus. Masukkan. Kada sadar kita dah anu. Wa afatil a'mal, ya. Dan bahayanya sampai ke amal ibadat kena ujian nih, mantap, hilang pahala amal gara-gara suka dipuji. Nyegin suka berarti mun suka dipuji merasa pantas, amun merasa pantas berarti menganggap dirinya harat, menganggap dirinya hebat. Nah bila berbalik merasa dirinya kada harat, rigat, dan kada pantas dipuji, insya Allah itu orang selamat dipuji di sana. Dan hidup kita kada awal lepas dari dua, mun kada dihina dipuji. Binian bebinian toh nang bebaju-baju bebungas-bungas, hati-hati, hati-hati. Ayya arifa nafsah, kenal diri kada patut dipuji, itu penting benar. Ayo aja begincu lagi, ayo aja lagi be-make up, ayo aja lagi be-celak, ayo aja lagi be-apa? Bapak nih apa pokoknya. Oh iya, begirap-girap. Model kayak ada kalau untuk tuh rajin diandakin nang biji napa. Kenapa Pak? Silahkan, tapi tahu diri bahwa seorang kada pantas dipuji, itu aja. Jadi imam baik kena di rawatib atau sembahyang taraweh di bulan Ramadan, undani kada pantas dipuji, itu aja. Sebuting tu aja jaga. Nang pantas siapa? Urang. Nah, itu aja. Urang. Mbah, seorang ndak. Itu aja dijaga. Ayo aja. Cuma dahan ho. Kada ingat. Nah, nang mau. Kada peingatan. Maka melanjurkan kada ingat dibaca cari lon pujian. Pulang nih.
fa innahu ya'rifu min nafsihi ma la ya'rifuhu al-madihu. Karena kita yang dipuji, ya'rifu lebih kenal min nafsihi dari dirinya, ma la ya'rifuhu al-madih, yang kada tahu orang yang memuji. Orang memuji itu seadanya jadinya tahu. Kita nih lebih tahu lawan diri kita. Jangan terpengaruh orang. Kita nang tahu lawan diri kita. Karena nang dekat dengan diri kita ya kita. Orang tahu puji aja. Situlah ini menuntut benar. Dia naik deh. Situlah inilah anu amal benar. Beranai aja kan dusah juga. Nyok kada tahu benar. Udah ini menuntut aja tahu kada. Udah ini kata terima amalan juga. Kedusa bener itu. Undang ini tapi kau jawab berarti kan merendah. Untuklah merendah bepadah. Nah pengarannya ria juga. Harus bepadah. Tawaduk tuh harus dipadahkan. Tahu orang pada bungol. Iya lah. Ramai jana. Ranai ini ada bermain undak ada patut dipuji nang dipuji orang itu nang jadi ranai. Ini namain silatnya belum bisa lagi pak saya beranai karena serangan nih betubi-tubi. Situlah inilah masya Allah jurang. Oh, orang aja berzikir. Kenapa seorang nang sombong? Orang aja masya Allah jurang. Adik kita hanya raja kata tahu aja. Tak paling lalu nang memuji aja masya Allah. Binian to makinnya dahanu mode pura-pura situlah bungasnya hijau. Padahal di hati ini anak minta diambung disanjung juga. Nya memang berawal dari waktu berbunga-bunga sunan apa niatnya hendak minta dipuji kah, hendak nang disuruh melaksanakan tugas itu aja. Bila niatnya dasar hendak minta dipuji, ya itu pangdah innamal a'mal. Puji orang nggak ada lalu muhato. Nang cari pujian man. Bungas mana situlah jar. Ano bemek anu jar. Senyum aja bang. Tapi hati bangkak. Sombong maksudnya tah. Inian lah tuh hati-hati. Karena bapak kada dilarang ayu aja. Bungas-bungas ikam galang sampai ke siku karena bapak. Mandakan di luar baju, jangan di dalam baju. Kalau kelihatan orang, anak tampai itu bahwa undani nah hidup penuh kesyukuran. Galang anak di atas baju sini nah. Saya ke sini, kada bagus pulang bilah. Iya nang lalu tak mandak di dalam bapak juga galang sampai ke sini tapi di dalam baju. Ada berguna juga lah. Mbah tuh apa bagusnya? Baik tinggal. Menditinggal juga di rumah beganangan beriakan. Galang 10 buting bariakan 5 bisa berapa? Cari keluarga. Kamu anak begawi kah? Apa modal? Tidak. Nah, jual lah mas. Gawi sana. Jujur sebuting je minta jangan engken. Jangan engken itu aja. Nyoh anak jadi hentu aja gimana apa lah. Sebutingnya jangan engken. Bila nyawa engken ketulahan nyawa lawan harta nang nyawa pegang. Iya kah ya? Dijulungi duit 2M. Rak. Hanyar 2 hari nukar mobil. Makan dan nyuruh nyawa begawi. Kada nyaman begawi itu mobil. Kada lawas nukar TV pulang 40 inci. Rumah RRS. Di mana mandak? Apa artinya tak? Apa artinya? Hidup untuk penampilan, bukan untuk pemurah. Anak tampil aja. Dijulungi 2M habis anak tampil aja. Orang digiling. Digiling gak diputar gak? Serah aja sama aja tuh. Nah karena jadi duit tadi ada keluarga bilang brak bare. Ada keluarga. Seorang pemakan kayak orang juga kan bisa pindah belalahin. Orang makan nasi juga seorang. Ini kada orang makan nasi, seorang makan batu. Artinya hendak nambah lain tolong orang. Bah, ama aja rasanya kayak itu juga.
Anak kayak orang ya. Bapak sekarang ini kada kayak orang kah? Belum kawa lagi nukar kendaraan, kadusa nukar. Kada kawa guru aja, eta saranya wae. Unda ni mah dahakan supaya hati nyawa tuh jangan garing. Jangan sampai kehendak itu menyiksa nyawa. Nyawa bisa duit berapa? Seitu. Kada kawa nukar kendaraan, kada kawa. Kadusa hendak nukar. Kadusa hendak dulu. Kadusa hendaknya hendak ni namulah daur. Hendak ni dua, hendak nang kawa dikuasai, hendak nang menguasai. Nang salah tuh nang menguasai. Hendak dan menguasai, ya nang lalu akhirnya tuh ngalam kehendakan. Orang nih kehendakan bisi kendaraan, ya berhutang. Nya kehendakan, ada nang sikomi hendak tapi sadar diri kada kawa, karena ya kada kawa loginya. Nya hendak tapi kawa dikuasainya, ngarannya dikuasainya. Ada nih hendak dan nya kehendak tadi menguasainya. Iya nang apa aja digawe korupsi kalau lagi becucuntan sampai berhutang. Kenapa? Inya kehendak menguasai dirinya. Oleh karena itu Rasulullah, wala tamuddanna ya'ainaika ila ma matta'na bihi azwaja. Kekasihku Muhammad, jangan kau itihi keindahan dunia. Kalau hendak memang berbahaya. Kalau hendak, amun kada hendak kada apa-apa. Kalau hendak, kebinian telah kami minggu jadi mall. Ada tuh nanti kehendakinya. Ya gara-gara beli lihat. Seminggu di pasar ada tuh nanti lihatnya. Ada nanti kehendakinya. Tinggal bila hendak tadi kawa dikuasai, selamat. Tapi ini hendak menguasai seorang harus diisi. Camuham dunia persilatan. Maka laki di penderinya nih. Kan sayang ngolon-ngolon. Bagus lo kalimat pertama. Inya hendak tadi menguasai. Punya sayang keparakan ulun itu nah, ulun hendak benar. Ada daya nang laki. Oh punya sayang. Nah, lihat kehendak sudah membudakinya. Kalau lagi mengatur diri, itu awal bencana yang ada di dalam istana hati. Kalau hati telah dikuasai oleh kehendak yang datang daripada keindahan dunia. Silahkan pandang keindahan dunia. Siapa yang melarang? Tapi satu, wala tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwaja ay anwa. Tan cengang tadi itu nah. Jangan sampai hendak ini menyiksa hati. Apa bahasa lagu bahari itu napa? Apa? Boneka cantik apa? Dari India boleh dilihat. Apa semuanya? Oh, bubuhan pian mila adalah burga. Ini istana hati, kemasukan musuh. Yang akhirnya di istana itu kada bisa tenang lagi, dikuasainya oleh sebuah kehendak, tergoda oleh keindahan dunia. Akhirnya yaitu tadi Pak. Jadi mari kita batasilah kehendak. Jangan sampai kehendak itu yang membudaki kita. Enggak dilarang. Jadi pang bebinian, ayo situ no, baju, make up apa, mun kau aja nukar siapa nang melarang. Tapi mun cagar ingin hidup mewah dipaksakan, duitnya dada, itulah orang nang kena jampi dunia. Nak jual penampilan kayak orang. Abah miskin, mama miskin. Nak jual kendaraan dipaksa abah mama, kasihan abah mama. NDT iblis pintar. Abahnya selamat, mamanya selamat, anaknya nang diajar oleh iblis. Dimasukinya di situ dunia, akhirnya kena pulang abahnya, kasihan maok mikirakan. Ya nanta jual kalahar beca ta. Maok sudah karena ini di sininya iblis masuk.
menjerumusakan lawan kuitan. Innama aula amwalukum wa auladukum fitnah. Kita berhasil, bini berhasil, anak pulang diserangnya oleh iblis. Ma tukarkan ini, bah tukarkan ini. Bahkan kadang-kadang anak ngolah abah mama bakal lahir. Ayo. Dunia beteh. Jadi nama-nama hadir hari ini kayak ini aja sudah hidup nih ikam. Biar aja rumah halus, itu dah kawannya biar asal kawa guring aja. Nyeguring di mata juga. Munnya ada duitnya ayo siapa melarang. Ya Allah. Kawan nukar gosok baju. Kada kawan nukar lipat buah tilam. Seminggu karasannya. Bakas dirabahi terus rapi. Bujur aja pam rapi. Tapi lipatannya yang itu nang kajong. Biar asal ada dulu. Ini kada itu tadi Pak. Ini yang akhirnya kita ini sudah dibudakinya kehendak, akhirnya terus mau korupsi, mau mencuri, mau berhutang. Kenapa? Kehendak sudah membudaki. Nah, wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Siapa kawa saat kehendak tadi hadir menahani, menguasai, maka orang itu bisa tenang dan bahagia seperti hidup di dalam surga. Hadis disebutkan kalau ada hilap dalam tangkihul qaul bahari belajar, bila kita tuh ke pasar hendak apa-apa ya lah, lalu kada kawan nukar beranai kita diganti akan Tuhan karena di akhirat nang kita kehendaki itu. Ya nang hari-hari ke pasar tuh kasihan. Maka bubuhan nang anu berjualan ini pulang toko gono nang mana dicari orang paling banyak dicari orang misalnya odol tuh asalnya andaknya di muka lawang karena itu banyak dicari andaknya ke hujung badi andaknya di hujung supaya nang pengunjung nang ini menuju odol nang itu melewati dulu ada baju, ada sepatu, ada piring, ada kopiah ya nang lalu orang ini nukar odol kayak pacaran nang berjual ini merayu sampai nukar sepatu, nukar kopiah, nukar ya nang habis duit itu hutang. Itu teknik dagang. Coba betakon lawan bubuhan dagang, jangan lawan bubulan. Walau inkasyafa lahu jami'u asrari, seandainya terbuka isi hati dan kenyataan yang dimiliki oleh nang dipuji, wa ma yajri ala khawatirihi, dan sesuatu yang ada di dalam hatinya dari yang kotor-kotor dan kada bagus, lakaffal madihu an madhihi, pasti ampih orang nang memuji dari memujinya. Kenapa? Terbuka aib. Orang memuji itu karena mestur aja, karena ditutupi Tuhan aib kita. Jangan dibilak Tuhan aib kita, ampih orang memuji. Jaya aja. Ikam tuh dipuji orang bertelanjang sehari. Berjoget pulang, ampih orang muji. Jaya aja. Wa alaihi an yudhara karahatul madhi bi idlalil madih. Maka ketika datang pujian, hendaklah kita memperlihatkan kada katuju dengan pujian itu, yaitu dengan idlalil madih, meremehkan pujian itu dengan kada mengomentari, kada peduli, kada menyambung kisah kalain, ya jata idlal ngarannya. Situlah kayak apa kabar si anu ini, kayak itu aja balik langsung. Anu habar abah kayak apa habar abah. Ada nih kita kisah nang itu nah. Ini situ untung banar situ ini mau ibadat pernah. Kada mama kayak apa habar mama. Nah, kayak itu ya putar aja berita supaya apa? Kita jangan mendengari sebagai tanda kita kada senang dipuji. Kita kada senang diambung karena bilanya diambung kesilahu. Allah, yalah. Itu yang dimaksud oleh hadis Nabi qala sallallahu alaihi wasallam ihsawut turaba fi wujuhil maddahin, hamburkan olehmu akan tanah di muka orang yang memuji kamu. Maksudnya jangan kita pedulikan. Yalah, ubah lain kah atau kayak apa pura-pura kada mendengar kah? Oh situ inilah jar, putih warna jar apa anu tuh. Sekolah di mana weh ini? Kemana kakek saya?
Atau kisah nang apa? Gunung Tumalapus lah, Pak. Nah kayak apa kisah? Jadi jangan anu ada nih kisah kita aja nah. Situlah wahini ya Allah ya Allah ya Allah. Kada atau anu aku nih kepikir nah tempulikan terdapat anu abah ya Pak abah. Nah kada jangan diubah topiknya diubah. Kada aku kada mau ubah. Cuma aku nih nalah jujur aja. Aku dulu pernah kagak dengar anu abah ya Pak abah. Putar terus supaya kita idlal. Kada peduli lawan itu pujian dan sanjungan. Ini kada orang memuji ndang rekan. Nah situ tahu sebuting. Ini seorang nambahi pulangnya. Hah? Inilah nambahian. Malah kayak itu dasar ambungan. Iyalah. Diramalkan ya. Kiamat 2017. Bujur kada bujur. Kada bapak juga. Guru jar orang ada meramalkan kiamat 2017 kayak apa menurut pendapat pian sepengetahuan aku jako kiamat 2017 kada termasuk rukun iman. Mun kiamatnya pasti cuma 2017-nya kada tahu. Amun kira-kira bala menyaraput mungkin bala menyaraput mungkin tahu mun kiamat ya kok karena pegerang munnya kiamat ulun belum kawinnya karena pegerang munnya sudah kawin hanya kiamat kada maksud ulun tujar tarasai juga tuh kawin sebelum kiamat. Mana jauh dua lagi Nabi Isa belum turun, Dajjal belum cungol, Imam Mahdi belum hadir, belum lagi Ka'bah aja belum hilang. Tuh Ka'bah kena hilang lahnya kiamat. Kada ada lagi di Makkah situ Baitullah. Imam Mahdi turun, Nabi Isa turun, Dajjal turun. Nah. Jadi Dajjal Masih, Isa al-Masih juga. Kenapa? Kalahi kena tak? Allah Dajjal. Mata bular, rambut kayak ranting pohon, Dajjal tak? Di mana weh ini jar? Si Dajjal nih. Ada suah aku jadi RT Dajjal pan jadi kada tahu di mana Dajjal. Jangan tahu. Bolah KTP kahnya misalnya tuh tahu. Betapa nama ku alamatnya. Ya Allah ngaran Dajjal. Ya Allah. Alamat ini ya nah umur sekian ya Allah gawian tahun apa nah qala Sufyan bin Uyainah la yadurru madhuman arafa nafsahu kada memudoroti pujian kalau orang itu arafa nafsahu nah apalagi sudah wa uthniya ala rajulin minas salihin dipuji laki-laki daripada orang soleh jadi orang yang kenal diri nah dipuji qala jadi jar laki-laki tadi nang dipuji nih Allahumma ya Allah inna haula ila ya'rifuni mereka kada tahu banarai lawan ulun wa anta ta'rifuni nang tahu bujur ulun tu pian jadi ulun mendengari pian lebih dari mendengari pujian ini kada tahu ke seseorang tahu puji ja hakikat dirinya kada tahu dikasih tugin dulu nah isya sudah tak ampun minta ridha dunia akhirat wallahu a'lam bissawab.